Governu aprova projetu dekretu-lei kona-ba rejime jurídiku ba investigasaun sientífika mariña internasionál. Enkontru Konsellu Ministru kuarta ne'e aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kona-ba rejime jurídiku ba investigasaun sientífika mariña internasionál. Rejime jurídiku ida-ne'e ho objetivu atu regula prosedimentu autorizasaun hodi hala'o atividade investigasaun sientífika tasi husi Estadu estranjeiru ka organizasaun internasionál sira iha espasu marítimu nasionál, tuir Konvensaun Nasoins Unidas kona-ba direitu tasi, nune'e mós ho rekomendasaun no prátika internasionál sira ne'ebé di'ak hodi salvaguarda direitu soberania no jurisdisaun Timor-Leste nian. Medida ne'e hatudu kompromisu Timor-Leste nian ba prinsípiu sira ne'ebé konsagra ona iha UNCLOS, Akordu BBNJ, kona-ba konservasaun no utilizasaun sustentável ba biodiversidade tasi nian iha área sira ne'ebé la tama iha jurisdisaun nasionál, programa governu nian no objetivu dezenvolvimentu sustentável, Ajenda tinan 2030 Nasoins Unidas nian, liuliu ODS 14. Ekipa kobertura, GMN.